bèste stökske van Gelaen. Dat is de Kraokel, dat is de Kraokel. Bèste Kraokelaer en Kraokelarinnekes, ich wil uch allemaol van harte feliciteren mit uche president. Ich krieg ouch hiel efkes 't woord tot Ron. Ron, sinds ich hie, zeg maar, jao, bie de Kraokelaere te gas bin gewaes mit 't geluid en 't leech, höbbe veer ós liere kènne. Ich höb dao eder jaor van genaote. Ich dink det veer hiel väöl van ein höbbe geleerd. En wat ich höb moge constatere, det is det uche president es Kraokelpresident 'ne echte doorzetter is. En daorum wille veer natuurlik ouch get aanbeje. 't Is de originele doorzettersjaal. Ich zou zègke, Ron, van harte gefeliciteerd. Plak d'r nog 11 jaor aan vas. Zeet zègk op 'm. 'Ne hiele sjoene vastelaovend. En alaaf. Top genóg? Jao, good, Tom. Det is good gedaon. Daorum zal ich ouch neet väöl zègke. Jóng, bedank. Veer weite det 't good aafkump. Ich bön e bietje jaloers op die sjaal die ich höb. Tom, ouwe discjockey, dankjewel. Dao achteraan kómme nog e paar particuliere. Geliek dao achteraan gaon v'r opstelle de Sjoutpotte, ózze zustervereiniging oet Gelaen. Ze kómme op mit hun eige optoch. 't Sjoonste stökske.